video kali ini aku akan ngebahas tentang bagaimana cara untuk mengatasi demam pada bayi ya. Secara ini pengalaman aku pribadi, pernah aku lakukan ini gitu. Oke, jangan kemana-mana, tetap di video aku. Oke bunda, seperti yang aku bilang tadi, aku punya pengalaman ya. Waktu itu anak aku yang kedua, si Dede Najib itu pernah mengalami batuk pilek pada saat dia bayi, umur 1 minggu kalau nggak salah ya. Waktu itu benar-benar menyiksa banget, dan aku juga merasa kasihan banget sama dia gitu. Maunya sih aku aja yang batuk pilek gitu, jangan lewat. Eh, Kebetulan waktu itu si kakak batuk pilek juga, terus dia cium-cium si dedenya terus, itu nggak bisa dilarang gitu kan. Ya udah, akhirnya si dede juga terjangkit batuk pilek gitu. Tapi alhamdulillah banget loh bunda, aku menemukan tada si Cesa ini. Nah, Cesa ini tuh bagus banget loh, alhamdulillah menurut aku ya. Dia ini benar-benar apa, andalan aku banget gitu. Pada saat si dede bayi Najib salah deh, si dede Najib itu sewaktu bayi kemarin pakai ini Cesa ini gitu. Dia mengalami batuk pilek ya, roll. Dan kalau yang ini untuk demam lah ya. Oh ya benar, ini buat untuk demam. Yang ini untuk batuk pilek. Secara bertiga ini tuh sahabat kan. Kadang-kadang demam batuk pilek tuh nggak bisa dipisahkan ya kan bunda ya. Oke, aku bacain dulu ya. Nah, si Cesa ini membantu meredakan flu dan batuk bayi, meredakan hidung tersumbat, kemudian mengatasi susah tidur bayi. Cara pakainya tuh gampang banget loh bunda. Oleskan dan pijat lembut di sepanjang tulang belakang, dada, terus di bagian belakang leher gini. Jadi dipijit-pijit kayak gitu biar dia cepat meresap gitu ya. Nah, tapi jauhkan dari wajah dan hidung ya, nggak boleh deket gitu. Ini tuh bagus banget untuk yang masih usia 0 hari gitu, bagus, udah boleh lah kayak gitu kalau nggak salah ya. Terus ini gampang dibawa kemana-mana gitu, enak banget gitu. Aromanya itu memang benar-benar bikin hidung kita tuh, kalau misalnya hidung tersumbat gitu, mungkin cepat plong gitu. Ini kalau nggak salah aku beli seharga 33.000 ya, aku lupa juga sih. Waktu itu aku belinya di Shopee, tapi kata temen aku di apotek terdekat rumah aku ini juga udah ada, tapi harganya ya lumayan kayak beda gitu ya. Ya secara dia mungkin sama ongkos kirim kali ya. Oke bunda, apa namanya, dan alhamdulillah banget gitu setelah dia menggunakan ini. Memang sih kita harus lebih sabar gitu, karena nggak langsung pulih gitu, nggak. Karena kalau nggak salah tuh ya, terhitung sekitar 3 sampai 5 hari baru reda gitu. Sebenarnya aku aduh gak sabar juga waktu itu gitu, tapi ya udahlah, aku bilang kan dia masih bayi, aku nggak tega juga ngasih obat gitu kan. Ya udah, aku pakein yang secara alami aja dulu gitu. Terus ya usaha-usaha lainnya yaitu bisa pakai minyak telon itu kadang-kadang aku olesin di bantal-bantalnya dia gitu, biar dia tuh kalau misalnya uh, apa tidur itu pasti mencium aroma minyak telon itu gitu. Dan memang si bayi itu, anak aku itu, dia mengalami hidung tersumbat juga gitu kalau di malam hari. Sebenarnya ini tuh ya ada beberapa varian, maksudnya beda-beda gitu, beda warna, beda untuk apalah gitu kan. Kalau yang ini kan merah untuk demam, kemudian ini untuk batuk pilek. Kalau nggak salah ya ada lagi warna lainnya, tapi aku lupa gitu. Kalian bisa cari deh di Shopee, banyak kok sekarang yang jual ya. Oke, nah itu aja. Semoga anak kita, bagi yang bayi-bayi gitu ya, semoga nggak mengalami ya batuk pilek. Bener-bener menyiksa banget loh bunda, aku bener-bener ngerasain merawat bayi yang seperti itu. Aduh, bener-bener susah karena dia masih bayi gitu, batuk pilek. Aduh, gimana coba kalau seandainya kalian ngerasain juga. Aduh, bener-bener ya, perjuangan banget gitu, penuh kesabaran, ketelatenan, dan bener-bener kasih
kasihan banget gitu. Baik, cobain aja, tapi semoga kalian gak ngalamin ya. Ini cuman sharing, siapa tahu di sini di antara kalian mengalami gitu, bunda-bunda mengalami ya. Ya inilah solusinya. Kalau bisa dia jangan konsumsi obat-obatan dulu gitu, kecuali memang sudah batuknya lama, udah 2 minggu nggak